саламатсыздар, біліп жүремге жазылыңыздар, лайк басыңыздар. Так, егер сіз бір қате, жалпы түгеске бір қате бар десеңіз, сообщить об ошибке деген бар. Кез келген жерге, мысалы, сіз мысалы Алмасат деген аптекаға бардыңыз, олды жасамайтын уақытында сообщить об ошибке дейсіз де, осы сфера названия организацияны қате деуге болады. Немесе сфера деятельности, адрес неправильно указан, вход, время работы, вот на жерде, телефон, социальные сети, организация закрыта, вот, другой. Енді түгесте ондай қате табу өте қиын жалпы, өте қиын. Мен курьер болып жасаймын ғой, барлығы в точь-в-точь, өте қиын. Google картада болмаса, ал былай түгесте табу өте қиын. Так, Түркістан отель дейді, отзывы дейді. Мысалы, Түркістанда да сіз жыныңыз келтіп, жыныңыз Түркістанға ұнамаса, отель отзыв жазып жіберуіңізге болады. Бірақ бір қате байқап қалсаңыз, үстіне басып тұрасыз да. Қазір. Нашли ошибку в данных, десе банағыда дәл солай. Так, басқа да мына жерге басамыз. Одан кейін добавить, сообщить о ошибки дейміз. Так, данных дейміз. Жалпы приложениеде хат жіберуге болады. Өздерінің компанияларына справочникке нетуге болады. Я стол кісенше. Я часто за того, как добавить компанию, дейді, Android. Я мен айттым сіздер компания қалай қосу керек екен, как загрузить, как обновить карту города, фону, как включим режим навигатор. Я но жалпы сұрақтар ғой, оған көп мән бермейміз, себебі жоқ, өзіңізге керек өзіңізге керекті нелер болса қарайсыздар. Енді посмотреть все вопросы, здесь возможности для компании, я осында қарауға болады, компанияңыз болса. Біліп жүремге жазыламыз, лайк басамыз, сіздер білесіздер, қалай қате болса, организацияда қате болса, жалпы приложениеде қате болса, онда осы видеоның астында түгес туралы видео бар, қарап шығыңыздар.